Húrmetli doslar, sizlerge jáne bir mikrokredit bankten ájayıp usınıstı inam etemiz. Doslar, házir bizler turǵan jerimiz bul Nókis rayonınıń jolı, bul jerde jasıl taza metan bar, bul jerde namunaviy jaylar bar. Usı Palwan kafeniń qasında jaylasqan, doslar, usınday mansardnıy eki etaj jayımız satılatın boladı. Jayımızdıń úlkenligi, doslar, zdaniyanıń úlkenligi ar jaqqa deyin ketken. Házir, doslar, sizler menen bir qatar jaydıń ishki jaǵdayların barlıǵın kórsetip ótemiz. Tayın jay desek te boladı. Bismillah. Áziz watanlaslar, sizlerge bir zor imkaniyattı aytıp ótemen. Mikrokredit bankinen, áziz watanlaslar, usı kórip zdaniyamızdı 10 jıl múddetke payızsız alsańızlar boladı. Házir sizlerge bahaların tolıq túsindirip ótip ketemen. Pitip turıptı, aynalar ornatılǵan hámmesi. Kóteriletin jerimiz. Bılay ekinshi etajımız. Doslar, kimde Nókis qalasında satılatuǵın jaylarıńız bolsa, bizge biymálel qońıraw etseńizler, biypul reklama qoyıp beretuǵın bolamız. Bul jaqta bir bólmemiz, akvalar ornatılǵan barlıǵı. Bul tárepinde ekinshi bólmemiz. Bul jaqta úshinshi bólmemiz. Salınǵan. Artqı tárepi, zdaniyamız negizi kafe qılıp, kafege mólsherlep isletilgen desek te boladı. Sırtta da usınday komnataları bar. Buyaqların endi kafe qılsańızlar, keleshekte kabina-kabina qılıp qoysańızlar da boladı. Mine, aldın cex qılıp ta usı jerde isletilgen. Sonday, doslar, eger biznesińizdi baslayman degenler bolsa, usı jerde kabinalarda islep qoysańızlar da boladı, kafe qılıp paydalanaman deseńizler. Mine, bul jaqta dárwazamız bar, dárwazadan biymálel mashinalarıńız kirip shıqsa boladı. Bul jaqta da bir bólmesi bar. Ele, doslar, novıy, paydalanılmaǵan zdaniya bul. Doslar, sizlerge bahası menen tanıstırıp ótemen. Usınday úlken kórip turǵan zdaniyamızdıń bahası 1 milliard 200 million sum. Baslanǵısh tólem, doslar, 120 million sum salasızlar, 10 jılǵa jıllıq payızsız qılıp alsańızlar boladı. Sizlerge 10 jılǵa, doslar, usı kórip turǵan zdaniyańız rassrochka esabında payızsız beriledi. Bir som pul qosılmaydı 10 jılǵa deyin. Jańa aytqanımızday, baslanǵısh tólem 120 million salasızlar, usı zdaniya polnıy atıńızǵa ótedi. Polnıy bizneslerińizdi baslasańızlar boladı. Ekranlarıńızǵa nomerlerin jazıp ketemen, biymálel xabarlassańızlar boladı. Doslar, bul kórip turǵanday mashinalar kiredi. Bul jaqta, jańa aytqanımızday, kabina, bul jaqta polnıy tapshan qılıp qoysańızlar da boladı. Usınday da tóbeleri bastırılıp tayın turǵan zdaniya, doslar. Mine, sizlerge zor imkaniyat, zor biznes baslawǵa. Usı jerge jazdıń kúni tapshalardı jayıp, biymálel kafe qılıp paydalansańızlar da boladı. Bir jaǵınan buyaǵın úy qılıp paydalansańız da boladı, buyaǵın kafe qılıp paydalansańızlar da boladı. Hár jaqlamay imkaniyatlar bar. Bul jaqta, doslar, kórip turǵanıńızday, tualet bar sırtta da. Mujskoy, jenskiy islep qoysańızlar da boladı. Hámme zat, doslar, tayın turǵan zdaniyamız, jańa aytqanımızday, 120 million baslanǵısh tólep, 10 jıl múddetke payızsız jeńilletilgen kreditti alsańızlar da boladı. Doslar, videoroligimiz tarqalıwı ushın bir dana layk basıwdı umıtpań.